Vado molto meglio a farmele ai lati della testa piuttosto che unita Tu che conosci il mio ragazzo, sai mica se c'è qualcosa di strano, hai notato qualcosa di particolare? Vuoi un caffè? Adesso che hai finito la struccia Ah sì, volentieri, grazie Ok, lo vuoi lungo, corto, macchiato? Corto, grazie Ok, te lo farò cortissimo E ieri sera che hai fatto? E il tuo ragazzo era con te? E poi sono tornata a casa, a me lo vedo stasera Ah, non sei niente? Ma cosa fai? Sono pazza? Ma sì, ma cosa stai facendo? Taglio? No, guarda Ma c'ho messo anni a farli crescere, lascia andare E a me che caffè ne frega che ci hai messo tanto Stai ferma Sei una stronza Guarda, guardami i capelli Sei una stronza Vuoi stare lontana Ah, io sono una stronza e tu sei una pazza La vuoi sapere una cosa? Adesso me ne vado a fare miglioranza Che cazzo fai? Che cazzo fai? Vieni qua Vieni qua Non penso che andrei in nessuna parte Busta Lasciami Stai ferma Pietà, ti prego, pietà, lasciami Pietà E questa è la mia pietà qua No Sei felice? No Voilà Torna pure dal tuo ragazzo Stai un fa maledetta Tu sei una stronza Stai lontana da me Hier Ecco Assoluto Dicif воды Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Grazie a tutti